Hi, I'm DC, and I see you over there, Ari, trying to be like me, trying to read all these books. But guess what? Your epistemology is really messed up. And also, you have no consideration for your anthropological, spacing and consideration or anything like that. Plus, your presuppositions are all wrong. Should we leave y'all alone? I feel like this is a private conversation. Hi, I'm Topher, and I see you, Ari, over there trying to be like me, wearing no pants. I support it, honestly. Pantsless life's for everybody. Those who choose to be pantsless choose to get noticed. So it might get prim. Hi, I'm Edison. Oh, Ari, I see you. You're trying to be like me. Hi. What do you like about me that you're trying to be like me? Please tell me. I'd really like to know. Tell me, baby girl, 'cause I need to know. I need to know. I like Topher singing. No, all right. So, welcome everybody. Welcome back to episode 3 of Girls Rules on Femmes React with the wonderful, amazing songstress Topher. Hello. So we're about to get into episode 9, but before we get into episode 9, let's go back over in episode 8 real quick. We had Sasha and Gloria, their story coming along, and Sasha doing a press conference, getting it out there. And actually, for me, it was really reminiscent of the Me Too movement and things like that. And it was Sasha being a force for change in the industry and things like that, about what she went through, and actually being a tentpole for other people to come up underneath her and say, hey, you know what, this happened to me. And there's a movement, and there's more power in the multitude than just in one of her going alone. And she got rid of that shame and all of that kind of stuff by actually just going out there and saying this is what it is. And then with Prim and Bambi, Ari is going to be a problem. She's trying to be a problem. She's trying to dress like Bambi. She says she's dressing like Bambi, I guess. I didn't, you know what? Hey, but she's trying to be like Bambi, and baby, there's only one Bambi. And so, yeah, but Ari is trying to be more and more of a problem. And Prim is herself, and she's like, oh, it's not a problem. Ari's not really a problem. And so that's happening. But Bambi is but she's on to Ari, and she's like, look, baby girl, no. I do this, and this, and this. And she's trying to be the new Bambi, whatever the new Bambi was. But the new Bambi is about to turn back into the old Bambi, which I don't think ever left. But she's about to be up there. Jay-Z said, allow me to introduce myself. Then we had Men in Prial, which once again, I just say that it feels the most grounded of experiences in this. I mean, Sasha, what she went through is actually a grounded thing. But Men in Prial just grounded in a very woman-loving woman situation, especially with, I think everybody was kind of harsh on men saying, come out. And when it's just she just found out that she is interested. Not just found out, but this is her first relationship. And I don't know how much time has passed. If maybe this was a time skip of 5 years or whatever, that'd be something different. But it seems really, really close. But I say this is really grounded, especially when Men brought Prial home, and she saw in which she
has to deal with and with the things in which she deals with every day. And I feel that's really grounded, especially in women living in women communities, especially what I've been told. And it's constant thing about when you're getting married, when you're having a baby, your worth is having a baby. You don't have to do anything. You don't have to go out and do anything. You just find you a nice little man and sit up there and, you know, about little babies and stuff like that. And like everybody's inside their womb and, you know, saying do this, do that. And it was, yeah. So that's just a brief overlay of everything, not getting too far into it. Yeah, we're about finishing the second act and we're about to start the third act. What do you think about this story so far? And do you have any additional thoughts from last week? Edison. I've been doing some reflecting, so I'm just trying to figure out how to say this in my head. But obviously through this show, I guess I'm learning about, you know, there are implied context in the storytelling and then there's assumed context for the audience and who they're directing for. And so while I'm watching, I'm kind of like, oh, I feel these reactions, but I assume that these messages are for the audience in Thailand and for the people watching. And so I've been trying to decipher between, I guess, gut reactions from my context and trying to understand things from different contexts that I have no experience in. The last episode, I think, was the continuation of Min's family. And they're I think, Chinese-Thai family. And I was sensitive to that context because it is very similar to my context. And when I was watching it, I was like, it brought back a lot of memories and stuff like that. And, you know, there's a lot of talk about having babies in the Chinese culture. It does put a lot of pressure. And then I think when you grow up queer and you're trying to unpack that and figure out what that means for your life, I was mentioning how sometimes in the culture you can divert the shame of being queer in Chinese culture through utility and being useful. You don't want to be ostracized. You can prove your worth through other means. And so one of the things that I thought thinking up was, oh, if I become rich, then that is an avenue to not bring shame to my family. And so, you know, those messages kind of lived with me, but then new narratives started forming for me when I kind of was able to just understand or start to understand at least my family cares about me unconditionally and values me unconditionally. And so when I was pushing back against that narrative of the rich aunt, you know, it's nothing against that narrative or that lifestyle, but I just wanted to see if there was nuance for broader conversations about two things, like your worth is as a person to your family is not dependent on how much money you can give them. And I think that's just something important to tell people or to help people understand. But then the other thing is, like, independence, material wealth, security is important, but there's so many other ways to be valuable as a human. And those are the things I'm just trying to convey. Sometimes you just get a lot of pressure from the narrative of, I'll be rich and then your productivity is your value. And I just hope to, you know, communicate that your value could be whatever you determine, or you could already have intrinsic value because you are a person, or your value could be how you support others. I'm just saying those are more things that I would like to see, but I also understand that that conversation is in a certain context, you know, and is restricted to a certain time frame in the perspective of everything else. I got really invested in that family situation. Topher. I'm still enjoying this series so far. Like I was exploring in my thoughts last episode, I'm intrigued to see where this final act takes us. I'm hopeful that we've seen the last of Shasha's former manager. I'm hoping we've seen the last of her. We may not have, but with her like being publicly outed like that and being arrested, I'm like, hopefully we've seen the last of her. I would love to have seen the last of Min's ex-boyfriend, because I feel like there's still enough stuff that could get us through to the end of the series where
I don't feel like we need those plot lines anymore. And I just don't want to see those characters anymore. Aerie seems to be the drama. She's going to be probably the big pivotal drama for the next few episodes, with her finding Bambi's medicine. We don't know what medicine it is. We don't know what it's for. We don't know why Bambi's taking it, but I guarantee you Aerie's gonna look at it, find some way to twist it into making Bambi look bad, and whether that's gonna be a public sort of thing, like I'm just gonna put it out there on the internet, or if it's gonna go directly to Prim and try and convince her. Don't know. But just interested to see where more of that goes. Hopefully the rest of the lesbians of the series can get off Min's back and just let her live. Everyone last episode was really just double, triple, quadruple team her, like, you should come out. And I'm like, maybe just let her live her life in for a minute. She'll come out when she's ready. Give her time. Yeah. So I'm just here. I'm intrigued to see where they take things for this final act. And yeah. แมวอย่ามาใช้กับแฟนคนอื่นเขาเพิ่งเข้ามาทำงานได้ไม่นานนี่เองถึงแล้วก็ฉันไม่ชอบหน้ารู้สึกไม่ถูกชะตาชีดูมีพิรุธชีต้องอยากกินแกแน่เลย Those clunky shoes. Oh, no, I'm just เห็น kidding. งานแถลงข่าวให้อ่ะ ทุกคนพร้อมช่วยเธออยู่แล้วเธอไม่ได้อยู่คนเดียวเลยแพลชอบผู้หญิงค่ะบ้านพี่ยังไม่ได้เปิดใจขนาดนั้นพี่ยังไม่สามารถบอกเขาได้ว่าพี่มีแฟนเป็นผู้หญิงพี่ให้ได้เท่านี้ก่อนแกโอเคไหมถ้าแกไม่ชอบน้องเขาฉันขอจีบได้ปะแบมบี้จะไปไหนก็บอกว่าไปงานวันเกิดเพื่อนไงเพื่อนอะไรแฟนเก่าปะก็ตอนนี้ก็เป็นเพื่อนกันแล้วเป็นเพื่อนอะไรพิมพ์ไปแฮปปี้เบิร์ธเดย์นะแค่นี้ก็พอแล้วปะไม่ได้อ่ะคือเราสัญญากับเขาไว้แล้วอ่ะเขาคนนี้ใช่ปะเธอถึงไม่เคยเปิดตัวเป็นแฟนเราเลยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะทำไมคิดแบบนั้นอ่ะคิดมากไปเป้าจะไม่ให้คิดมากได้ยังไงอะเราไม่เคยมีตัวตนในสายตาเธอเลยแบมบี้เพราะในใจเธอมันมีแต่แฟนเก่าอยู่ตลอดไง That's fair แล้วเราอะเราเป็นแค่ตัวแทนของเขาเหรอซีคือถ้าอยากคบกับเราซีก็ต้องเข้าใจนะว่ายังไงแล้วปริมก็ยังอยู่ในชีวิตเราตลอดแบมบี้ที่ผ่านมาให้ฉันได้พบเธอ So ever you แค่เธอเท่านั้นทั้งชีวิตและหัวใจ You singing the song or you singing to me? โอเคค่ะทุกคน I think Tasha did tell her last episode that she could go after Gloria. เวลาส่วนตัวกับสไตลิสต์ขอบคุณ She did. จริงไม่ต้องไล่ทุกคนออกก็ได้นะก็เราอยากอยู่กับเธอแค่2 คนไง No, she's a very direct ชุด woman. ที่เธอจะใส่ถ่ายปกนะ She said she could go after. She did. ไปเปลี่ยนในห้องน้ำไหมเผื่อในนี้มีกล้อง เขาปิดหมดแล้วนี่เธอเป็นถึงสไตลิสต์ยังไม่ชินหรอเป็นนางแบบแก้ผ้า ช
ชินแล้ว แต่ก็ไม่คิดว่าเธอจะถอดเลยไง ถ้าเธอเขินเราแบบเนี้ยเราจะคิดว่าเธอแอบชอบเราจริงๆแล้วนะ She is firing on all ช cylinders. อบ แต่ชอบเพลงนะ I write my songs. แล้วกับชาเธอเขินแบบนี้ด้วยหรือเปล่า I love this peekaboo shoulder Yeah. moment. อยากให้เธอชินกับเราบ้างจัง เรากับชาคบกันได้ไม่นานอ่ะเพราะเหมือนกันเกินไป ชอบ I อะไร see. เหมือนกันบางครั้งก็ไม่ตรงกันเลย We didn't date. จริงๆเลสตัวท็อป2 คนคบกันน่าอิจฉาดีออก I may have. เรา Wait, ว่า top as in what? อะไรที่แตกต่างกันอ่ะ น่าจะเข้ากันได้ง่ายกว่านะอย่างเรา2 คนเอง Lesbian throuple? I'm fine with it. เธอโอเคไหมอะเดี๋ยวเราเพิ่มอ c เซสซอรี่ให้ You know what? If the girls do what the guys can't, I'm just saying. งั้นเดี๋ยวเธอลองเก่งเพิ่มไหม They've been doing it all season. ลองดูแหละ Best job for best man for the job is a woman. No man. ทำไมต้องไปเป็นสไตลิสต์ของคริสด้วย I need money. รู้ได้ไง คริสบอกเรา แฟนเก่านี่เขาอัปเดตกันทุกการตัดสินใจเลยเหรอ ได้โอกาสมาก็ต้องรับไปไหม ได้ทั้งงานคอนเสิร์ต งาน MV เงินทั้งนั้นเลย ถ้าเธออยากได้เงินน่ะ เธอทำงานกับเราก็ได้นะ เราจ่ายสูงเท่าเลยได้ไปแฟชั่นวีคเมืองนอกเลยนะ เมืองนอกมีตังค์ก็ไปได้ปะ ตอนนี้ก็มีหนังนอกติดต่อมาเหมือนกัน โกอินเตอร์เลยนะ เอาในไทยให้รอดก่อนเถอะ เราต้องทำยังไงให้เธอเป็นสไตลิสต์ของเราคนเดียว ของเธอคนเดียวเหรอ เบื่อแล้วอ่ะ มันเดิมๆ ไม่ท้าทายอ่ะ เลยต้องพาตัวเองไปให้เขาจีบ มันท้าทายกว่าใช่ไหม เขาจีบเหรอเขาจีบ ก็ได้นะ แต่จะชอบหรือเปล่าเนี่ย ก็อีกเรื่องหนึ่ง She's just having fun. Yeah, sometimes you just like attention. ช่วยได้นะ เรารู้ทุกอย่างที่เป็นคริส ทุกลีลา เรารู้หมดเลย thank you นะ แต่เรียนรู้เองอ่ะ มันสนุกกว่า ตอนนี้ก็ทำงานกันไปก่อน ค่อยๆดูกันไป ไม่รีบอยู่แล้ว อยู่ในจุดที่เลือกได้นี่มันก็สนุกเหมือนกันเนาะ ขอฟังคืนด้วย กำลังฟังเพลงคริสอยู่ ฮาร์ทเรทกำลังขึ้นเลย Oop. I love Milk's acting. ซื้ออะไรมาพี่มิน ซื้อของเข้าห้องให้แกไง Also, her จะ roommate, ดูห้องให้แล้วเนี่ย her ex ซื้อของเข้า roommate. ห้องให้อีกเหรอเป็นความรู้สึกเหมือนเสียเลี้ยงเลย เอาไหมล่ะ พี่เลี้ยงได้นะ เวลาพี่รักใครแล้วพี่ชอบเปย์แล้วถ้ายิ่ง ได้กอดแบบเนี้ย จ่ายเท่าไหร่พี่ก็จ่ายได้ ลองแกะดู แก่แล้วนะ เกินไฟเลยเหรอพี่ ก็ตอนนี้แกเป็นแบบนี้ ร้อนแรงแล้วก็หนาว Hashtag Pocket Picker. Women loving women candles. Lesbian candle company. Yes. กลิ่นเซ็กซี่มากเลย เหมาะกับการทำอะไรบางอย่าง I มาก really feel like this is a hashtag product placement. Hey. This is a product.
This girl is on fire. แล้วเสียมินอยากได้อะไรคะแพลจัดให้ได้ทุกอย่างเลยนะ แค่ได้กอดแบบนี้ก็ดีแล้ว ช่วงนี้ต้องการกำลังใจแน่น เขียนเรื่องที่บ้านเหรอ รู้นะว่าจะทำไงให้ตัวเองมีความสุข แต่ก็ยังไม่กล้า กลัวแม่เสียใจ แพลเข้าใจพี่มากขึ้นแล้วนะ เอาที่พี่พร้อมได้เลย พอรู้ว่าที่บ้านพี่เป็นแบบนี้ อยากหนีไปยัง ไม่อะอยากจับมือพี่แน่นๆมากกว่า ทั้งเทียนทั้งเพลงแบบนี้ แค่กอดไม่พอละมั้ง ก็อย่าปล่อยให้บรรยากาศมันเสียเปล่าสิ We're just gonna cut. Okay. Small shoulder. Oh, it's over now. The shoulder's out. That's her favorite part. Plim ฉันนวดเจ็บไปเหรอ แค่นึกอะไรขึ้นได้อะแกจำเรื่องที่เราเคยคุยกัน5 สิ่งที่อยากทำก่อนตายได้ไหม จำได้ดิ ทำไมเหรอ ก็แค่อยากรู้เฉยๆอะว่ายังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่า ไหนลองบอกฉันสิ อย่างแรก ฉันอยากมีบริษัทเป็นของตัวเอง Nice. ซึ่งก็มีแล้ว Nice. อย่างที่สอง ฉันอยากมีบ้านใหม่ให้แม่กับน้อง Nice. ซึ่งก็กำลังหาอยู่ 3. ฉันอยากทำหนัง ซึ่งตอนนี้มีคนติดต่อมาแล้วกำลังคุยโปรเจกต์อยู่ 4. ฉันอยากได้รางวัลอะไรก็ได้ สักอย่างหนึ่งอะซึ่งตอนนี้ยังไม่ได้ Razzie. และ That'd be awesome. 5. ฉันอยากไปเที่ยวรอบโลกกับแกว่ะ แกเก่งจัง ทำตามความฝันตัวเองได้เกือบครบแล้ว Yeah. ส่วนรางวัลซึ่งเดี๋ยวก็ได้ เรื่องไปเที่ยวรอบโลก แกระบุวันเวลาสถานที่มาได้เลย ฉันพร้อมไปกับแกทุกเมื่อ แต่ขออย่างเดียวนะ ขอแค่ตั๋ว first class แล้วก็ Excuse you. ให้ได้ โอ้ยถ้าอย่างนั้น You will get economy plus. 10 ปีอะให้ฉันทำงานเก็บเงินไปก่อนจะได้ไปอะ ไม่เป็นไร ฉันจ่ายเอง จ้าหนูแบบดี The economy plus and 3.5 stars. แล้วบักเก็ตลิสต์ของแกล่ะ มีอะไรบ้าง ฉันจำได้ว่าฉันเคยถามแกไปแล้วนะ แต่แกบอกว่าแกไม่รู้ เพราะว่าแกอยากได้อะไรแกก็ได้ ตอนนี้ก็เหมือนจะยังเป็นอย่างนั้นนะ ไม่รู้ว่าจะอยากได้อะไรอ่ะ เงินฉันก็มีแล้ว ถึงจะเป็นเงินแม่ก็เหอะ ฉะนั้นเนี่ย สิ่งเดียวที่ฉันต้องการ ก็คือแก They're too happy. Oh no. แก When is the flashback gonna come in? ถ้าอย่างนั้นไม่ต้องรอก่อนตายหรอก แกได้ตั้งแต่ตอนนี้เลย All of the lesbians are doing is this episode. What the only friends dream on finale is happening here? There. The real villain of the series. แป๊บนึงนะ Why does no one use D&D?
Why is she calling at 8 p.m.? I ain't do it. Whatever it โอ้ was. แอลลี่ มีอะไรเหรอ แอลลี่ เกิดอะไรขึ้นอะใจเย็นก่อนนะ แล้วประกันล่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวพี่รีบไป รออยู่ตรงนั้นก่อนนะ Bambi is not ฉัน impressed. ไปด้วย ฉันไม่ไว้ใจนาง Is หรือ it ว่าสร้างแผนเรียก insurance คะแนนความสงสารจากแกอีกหรือเปล่า company for วิธีแบบ the นี้ฉันทำมาหมดแล้ว business? Because otherwise, why calling me? A car accident. Oh no, she's trying to. แอลลี่ Why did you call the cops? พี่ปิม Yeah, why am I in the call? Cause I said you could call me anytime. I guess you need help. ขอบคุณพี่ปิมนะคะที่มาหาแอรี่มันจะโทรหาใครแล้วจริงๆแพนิคไปหมดเลยอะพี่ปิม Anyone Call else? your insurance company and then เป็น call อะไร the ไหมเจ็บ cops. ตรงไหนหรือเปล่า เจ็บแถวๆหน้าอกอะค่ะแอรี่กระแทกพวงมาลัยแรงมาก Call an ambulance. Here, do you feel my chest pain? Are you a director or a doctor? This thing. งั้นเดี๋ยวไว้ไปเช็คที่โรงพยาบาลแล้วกันนะ แล้วนี่เรียกประกันหรือยังอะ กำลังมาค่ะ The ขอบ insurance คุณพี่ปิม company? จริงๆนะคะที่มาหาแอรี่ Did we fake this car accident? What is going on? ไม่ต้องกลัวนะ พี่อยู่ตรงนี้แล้ว แหมตัวสั่นเลยเนาะ คุณแบมบี้ไม่รู้นะคะว่ามาด้วย ฉันก็นอนอยู่กับปริมอะแต่เธอ Yes, โทรเข้ามา we're in the middle of adult เพิ่ง shenanigans. รู้นะเนี่ยว่าปริมเขาเปิดบริษัทประกันภัยด้วย เธอถึงได้โทรหาเขาเป็นคนแรก แอรี่ขอโทษจริงๆนะคะที่เข้าไปขัดจังหวะ พอดีแอรี่เกิดอุบัติเหตุอะค่ะ Also, where's the other like Bambi, person in this เคย vehicle? เจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหม She knows. What? How does she know? ดีนะคะเนี่ยที่แอรี่มาคนเดียว ไม่งั้นอีกคนไม่รอดแน่บี้แฮปปี้ เดี๋ยวฉันไปรอตรงนั้นนะ แบมบี้ And now she doesn't have her meds. Damn. นี่มานะ That's diabolical. Oh my god. แบมบี้ แกโอเคไหม เรารีบกลับกันนะ เดี๋ยวรอประกันมาก่อนนะ แกเข้าไปนั่งรอในรถ แกก็ให้มันจัดการเองดิ มันต้องแหลจะตายอ่ะ แกจะเชื่อมันอยู่อีกเหรอ ฮะ เฮ้ยแบมบี้ ฟังแกใจเย็นๆก่อนได้ไหม ฉันรู้ว่ามันทิกเกอร์แกอะ แกหมายความว่าไงฮะปิมแกหมายความว่าไง แกหมายความว่าไง เพื่อนของซีเล่าให้ฉันฟังหมดแล้วอะ แกรู้ทุกอย่างมาโดยตลอดเหรอ แล้วแกก็กลับมาคบกับฉันเนี่ยนะ Yes. That should be a แก good. สงสารฉันเหรอ ฮะ แกต้องใจว่าฉันป่วยใช่ปะแกสงสารฉันเหรอว่าฉันป่วยเหรอว่าฉันป่วยได้ไหม แบมบี้ แกอย่าคิดแบบนั้นได้ไหม มันไม่ใช่แบบนั้น ยังไงฉันก็เป็นห่วงแกอะ ฉันไม่ได้ต้องการความสงสารฉันทำไมฉันไม่ได้ต้องการความสงสารฉันต้องการความรักแกเข้าใจฉันไหมฉันต้องการความรักฉันไม่ต้องการความสงสารอย่ามาสงสารฉันอย่ามาสงสารฉันไม่ โอเค ไม่ แบมบี้ ไม่ฉันจะทำเอง แบมบี้ ไม่ฉัน Baby got away from the street. Oh Lord. Lord. ไม่เป็นไรแล้ว ไ
ทำไมแกถึงไม่เล่าให้ฉันฟังเรื่องแฟนเก่าแก ฉันคงไม่อยากยอมรับอะว่าฉันคบกับเขาทั้งที่ฉันยังรักแกอยู่ ฉันคิดว่าการที่ฉันคบกับคนอื่นจะทำให้ฉันลืมแกได้ แต่ความจริงคือไม่เลย ฉันทำคนอื่นตายก็เพราะความเห็นแก่ตัวของฉันมันโคตรเลวเลยอะปิ่มฉันไม่น่าทำแบบนั้นเลย ไม่ มันเป็นเพราะฉันเอง ไม่แบมบี้ แกอย่าโทษตัวเองได้ไหมอันนี้ฟังนะ มันผ่านมาแล้ว และตอนนี้ฉันก็อยู่ข้างๆแก ขอบคุณนะ ที่แกรักฉันมากขนาดนี้อะทุกอย่างมันจะโอเคนะต้องรออันนี้แรงเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ากินหมดแก้วนี่กลับบ้านไงอ่ะ กลัวอะไรอ่ะ มากับเราดูแลเธอเอง ไหนบอกจะคุยเรื่องงานไง ทำไมรีบจัง คุยอะไรไร้สาระก่อนไม่ได้เลยไง เรื่องอะไรอ่ะ กับชานี่ยังไงเหรอ อันนี้คือไร้สาระแล้วใช่ปะ Yes. ก็ไม่ไงอ่ะ มีซัมติงกันนิดหน่อย แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันเขาจะเอายังไง เขาก็ดูอินบ้างไม่อินบ้าง เดาไม่ถูกเหมือนกัน ชามันก็เป็นอย่างนี้มาตั้งนานแล้วอะไม่มีใครเอาเขาอยู่หรอกคนเนี้ย ถ้าไม่แน่จริงนะ อยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก โดยเฉพาะคนอย่างเธออะอย่าอยู่กับคนแบบนั้นเลย ในนั้นมีอะไรอ่ะทำไมคนเข้าไปเยอะจัง บาร์ลับอะสนุกนะ มาดิ เดี๋ยวเราพาไป Okay, secret bar. It's just behind a curtain. How secret is it? Only the exclusive specialists know about this. Like literally everyone's in here. not in Men the would not be allowed back here. ไม่เคยรู้เลย เจ๋งดี คนที่มาที่นี่ส่วนใหญ่ เก็บความลับได้ดีอะ There's so เรา many ทำอะไร people ที่นี่ there. ไม่เคยมีใครเอาไปพูดเลย I didn't say it was a well-kept secret. ก็จะจบลงแค่ที่นี่ Straight men don't know about it. คิดว่า คืออะไร They wouldn't be able to find it. It's not on Google Maps. นี่ยาวไกลอะเดี๋ยวเธอก็รู้เองหรอก I'm also here for this song. แล้วนายบอกว่าจะคุยงานกับเราไง I've been to bars. ใช่ งานของเรา Bars in Italy have places like that. Oh, damn, What? Sasha, bringing what? That's Prim's sister. She knows the secret too. Well, they would have dated here, I guess. Oh, she is. She brought Prim's little sister. She's bringing a bait. She's bringing a distraction. I'll see. She knows her game. Okay. เอาคริสนึกว่าช่วงนี้ออนทัวร์สิพี่กอย่าสวัสดีค่ะ ให้เราพักบ้างไม่ได้เลยไง วันนี้เราก็เลยพาต่อย่ามาเที่ยวด้วย คนนี้เขาสายเที่ยวอยู่แล้วอะใครชวนก็ เป็นคนชอบความสนุกอะ
พอดีว่ายังไม่มีเจ้าของก็เลย enjoy life คริสนี่ใบปอน้องสาวของปริมอะวันนี้พามาเปิดโลกซะหน่อย ยังใสๆอยู่นะ ก็ไม่ได้สอนขนาดนั้นหรอกพี่ บางทีก็แกล้งใส่เพิ่มมูลค่าตัวเอง ไม่ต้องแกล้งใส่ไปหรอกค่ะราชาชอบคนแรง แล้วพี่คริสล่ะคะ ชอบคนแบบไหน ๆก็อยู่ตรงหน้านี่แล้วไงคะ Doria? Oh. Damn. Okay. Oh. I support it. งั้นก็ขอให้สนุกนะ ไปกันเถอะไปเอานะคะ Oh, secret lesbian bar. Yes. This is for the second level. You have to like. This is after you finish the trial period. I like this song. Are we gonna kiss? Are we gonna kiss? No. Oh. Oh. โหสวยมากเลยอะมีแฟนถ่ายรูปเป็นนี่มันดีแบบนี้นี่เองมาเดี๋ยวพี่ No, ถ่ายให้ don't แพลว do บ้างดี that. กว่า Don't. แต่ไม่รับรองนะ She's a photographer. She's just ส gonna วย be ไม่ like, สวยไม่ oh, สำคัญ this หรอก is. พี่ อยู่ที่คนถ่ายมากกว่า ให้ออยช่วยถ่ายไหมคะ Mom? อ้าวคุณออย Auntie? เอิญช่วงนี้เจอกันบ่อยนะคะอย่าเพิ่งคิดว่าออยเป็นสตอกเกอร์ล่ะคือออยชอบมาที่นี่อะค่ะ แล้วก็รู้จักพี่ปาด้วยแฟนใจแอนอ้าวเหรอคะรู้จักกันเป็นวงกลมเลยอ๋อคุณออยนี่แพรวค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเดี๋ยวออยขอนัดคุณมินไปคุยเรื่องภาษา Hi. Anyway. Sorry, guys. Yeah. Anyway. บางทีออยก็อยากคุยกับคุณมินเรื่องอื่นบ้างนะคะ ที่ไม่ใช่เรื่องงานนะออยขอตัวก่อนนะคะ ถ่ายรูปให้สนุกค่ะ Have fun on your field trip. Bye. ไม่เห็นบอกเลย ว่าเขาเป็นแฟนพี่อ่ะเขาจีบพี่ชัด จีบอะไร นี่ลูกค้าเอเจนซี่เขาช่วยหางานเฉยถึงเหรอ กลัวสู้เขาไม่ได้อ่ะ เทซะขนาดนั้น เอาน่ะ She's cute. ถ้าพี่ไม่เล่นด้วย เขาก็ทำอะไรไม่ได้ปะ She probably has an FSA, you know. So. ถ่ายอะไรอ่ะ Can you back the phone หึ up? งไง นี่ขนาดหึงแล้วเนี่ยทำไมยังน่ารักอยู่เลยอะ เวอร์ จริง มาถ่ายรูปดีกว่านั่งตรงนี้นะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ Pictures over here. Pictures over here. พี่ปริมเรียกแอรี่มา มีอะไรหรือเปล่าคะ Can we fire her? งั้นพี่เข้าเรื่องเลยแล้วกันนะ พี่ One photographer. มองแอรี่เป็นแค่พนักงานคนหนึ่ง แล้วพี่ก็ลำบากใจมากด้วยที่ต้องพูดอะไรแบบเนี้ย แต่พี่อยากให้เราเข้าใจตรงกัน พี่ปริมพูดตรงๆได้เลยนะคะ ไม่ต้องเกรงใจ คือพี่จะพูดยังไงดีอะคือพี่ไม่ชอบที่แอรี่พยายามเข้าหาพี่แบบนี้ พี่ไม่รู้นะว่าแอรี่ต้องการอะไรอะแต่ทั้งพี่แล้วก็แบมบี้ไม่สบายใจเลยที่แอรี่ทำแบบนี้อะ จริงเหรอคะพี่ปริม แอรี่ขอโทษนะคะ ไม่คิดว่าจะทำให้พี่สองคนทะเลาะกันนะคะ That's what we thought. แอรี่ไม่รู้ตัวเลยจริงๆ แอรี่น่าจะแค่เฟรนลี่เกินไปอะค่ะ
คือเรายอมรับไหมว่าเราชอบพี่ค่ะ นั่นไงมันเป็นปัญหาไงแอลลี่แล้วเราจะทำงานกันยังไงอะ แล้วพี่ไม่คิดว่ามันไม่มืออาชีพไปหน่อยเหรอคะ ไหน ที่พี่มาว่าพนักงานพอแฟนพี่ขี้หึงอะ คือตอนนี้มันไม่ใช่แค่แบมบี้พี่เองก็อึดอัดพี่ไม่อยากให้แอลลี่เอาความสงสารของพี่ไปเป็นอย่างอื่น แล้วพี่ปริมจะไล่แอรี่ออกเหรอคะแอรี่ก็แค่รู้สึกดีกับคนที่มาทำดีด้วยในวันที่เรารู้สึกแย่ เฮ้ยนี่เรามีแฟนแล้วจริงๆปะงั้นเอาแบบนี้ ต่อไปนี้แอลลี่ก็อยู่ในเส้นของแอลลี่และอย่าล้ำเส้นเข้ามาหาพี่ก็พอ แล้วต่อจากเนี้ยเราเป็นแค่เจ้านายกับลูกน้อง I ain't hear anybody on the other side of the phone. ถ้าแอรี่เผลอล้ำเส้นไปพี่ปริมบอกแอรี่ได้เลยนะคะแล้วก็ Oh, I will. ฝากบอกแบมบี้ด้วยว่าไม่ต้องกังวลแอรี่ไม่เข้าไปขวางแน่นอน Ooh, director's wearing nice shoes though. No. I'm gonna have to kill Bambi. If I can't have you, no one will. Would be the. Maybe it's like. Are those heels? Bambi, turn to the side. แบมบี้ฟังอะไรอยู่ ฟังอะไรอยู่ อะไรนะ ถามว่าฟังอะไรอยู่ ขอฟังด้วย Yep. ก็เพราะดีนะ แต่ว่ามันเศร้าไปหน่อยอะ ฟังเพลงเศร้าก็ดีเหมือนกันนะ จมให้สุดดีกว่าฟังเพลงสนุกแล้วแน่ใจร้องไห้ หน่อยอะไรอีกอะฮะ เรื่องแอลลี่ก็จัดการให้แล้วนะ ขอบใจนะก็ดีแล้วที่แกชัดเจนถือหวังว่าจะไม่มีทริคอะไรกันนะ Got เลิ bad ก news น้อย for เลิ you. กเศร้าได้แล้ว แกต้องอัพบีทตัวเองเตรียมพร้อมเปิดร้านไง มีธีมเพลงหรือยัง ฉันจัดเพลย์ลิสต์ให้ได้นะ เอาแนวแดนซ์ไหม หรือว่ารักต่างรักทางนี้ ก็เพียง You know what? Props to her for jumping with those heels. ก็เป็นแบบแกนั่นแหละ ฉันจะไปเพี้ยนกับใครได้เรา อยู่กับคนอื่นฉันก็ต้องคีปคูล นี่แกมีคนอื่นเนาะนอกจากแอลลี่นะมีใครอีกอ่ะ ไม่มีแล้ว ฉันหมายถึงว่าก่อนที่แกจะกลับมาไง เอาดีๆ แกบอกฉันมาเลยนะ เดี๋ยวฉันไปจัดการเอง ไม่มีแล้วจริงๆ ฉันอยู่กับแกแล้วฉันเป็นตัวเองได้ขนาดเนี้ย ฉันจะไม่อยากอยู่กับใคร Oh, everything's resolved. ฟังเพลงรักกันดีกว่า เดี๋ยวฉันเปิดให้ Nothing else is gonna happen. Nope, this is the last episode. This is where it all ends. Yep. I'm right. There's only 2 acts in any like media or play or whatever. So you know. She's all out of ideas. I mean, there's nothing else she can do. แล้ววันก่อนที่คุณปิมบอกว่าคุณมินหันมาสนใจผู้หญิงอันนี้เรื่องจริงหรือแซว Oh, we are at the spa. Damn. Okay. ก็จริงค่ะ มินยังทำตัวไม่ค่อยถูกกับความรู้สึกนี้เหมือนกัน Thankfully, my loving girlfriend is there เคยลองคบผู้ชาย to นะคะ guide me through. แล้วก็ปฏิเสธตัวเองมาตลอดเลยว่าไม่ชอบผู้หญิง ก็เลยลองคบผู้ชายแบบจริง ๆ จังๆดู แต่พอลองคบดูก็ความรักมันแย่มากเลยค่ะ มันพังไม่เป็นท่าเลยอะออยก็เลยคิดว่ามันก็ช่างมันเลือกแบบที่ตัวเองมีความสุขดีกว่าอะไรเงี้ย คุณออยรู้สึกไหมคะว่าคบกับผู้หญิงกับผู้ชายมันต่างกันยังไง สำหรับออยคิดว่ามันก็แล้ว This แต่ is ค the น stuff นะคะ that การคบผู้หญิงอ่ะเขาก็ใส่ใจรายละเอียดมากกว่าอะไรเงี้ย
แต่ก็มีอารมณ์ที่แปรปรวนเหมือนกัน แล้วก็ยิ่งตอนเมนมานะเหมือนพายุลงอะ ตีกันไม่หยุดอะไรประมาณเนี้ยค่ะ คิดถึงตอนที่มีแฟนเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้เหงามากเลยอะ อย่างคุณออยแป๊บเดียวก็หาได้ค่ะ ทั้งสวยทั้งเก่งขนาดนี้ No compliments หาได้มันก็หาได้อะค่ะ แต่ว่าหาที่ใช่แล้วก็ไลฟ์สไตล์ตรงกันนะก็ยากเหมือนกันนะคะ Why are you winking ว่าแบรนด์แบมบี้ถ้าปั้นดีๆดังกว่าแบรนด์แม่นาง กูก็ขอให้เป็นอย่างนั้น นางจะได้มีกำลังใจ กูอยากให้นางยุ่งเรื่องงาน จะได้ไม่ต้องเครียดเรื่องอดีต นี่กูเพิ่งเคลียร์เรื่องไอรี่จบไปเนี่ย ฮอตมากเพื่อนกูมีแต่คนมาแย่ง แซวแต่กู มึงอะไปนวดกับคุณออยที่ไหนเหรอ กูไปคุยเรื่องงานมาให้ออฟฟิศไหมล่ะ แต่เขาก็น่ารักดีนะฟิลเดียวกับกูกับมึง คนฟิลเดียวกัน แล้วมึงจะเก็บเขาไว้เป็นเพื่อนไหมล่ะ มึงลองเช็คตัวเองดูดิว่าเขาทำให้มึงใจเต้นหรือเปล่า Oh no we're confused มานานแล้วยังเนี่ย แชมเปญแก้วที่2ละ โหเดี๋ยวเพิ่งรีบเมานะ ไปหาแบมบี้ก่อน รีบตามมาแล้วกัน และแล้วสงครามเลสเบี้ยนตัวท็อปก็จบลง ก็มีกันอยู่เท่านี้จะตีว่ะ I love what Alien was wearing. ยินดีด้วยนะแบมบี้ thank you มากเลยนะเดี๋ยวเตรียมถ่ายคอลเลคชันต่อไปได้ ได้สิ ขอแค่แบมบี้สั่งมา แล้วนี่ไม่พากอย่าเข้ามาด้วยล่ะ ฉันกับกอย่าไม่มีอะไรกันแล้ว ฉันมีปริม ส่วนแกก็มีกอย่า So about that. 1 out of 2 ain't bad. That's ตัวร้ายกำลังโผล่มา 50% is still failing, but you know. ทำไม บอกมาเลยนะ ถ่ายรูปกันดีกว่า วันนี้ no drama จ้ะ Uh-oh. Somebody's Ooh. doing it. Is this Ari? Is it Goria? Oh is it Ari? Oh Oh. Yes. Yes. See, that's what we've been missing from the series, a slow motion pan up from the heels. Oh damn ยินดีด้วยนะแบมบี้ Child, that side eye. Are you wearing my clothes? That's all that matters right now ขอบคุณนะ อันนี้มาทำไมอ่ะ เป็นสื่อ เป็นฟู ไม่น่าใช่นะ ฉันไม่เห็นรู้จัก ก็มาให้ซีนเธอไง เธอชอบมีซีนไม่ใช่หรอแบมบี้ ยินดีกับความสำเร็จของเธอด้วยนะ เธอคงภูมิใจกับมันแย่เลย แต่ลืมอะไรไปหรือเปล่า ว่าทำอะไรกับใครไว้บ้าง พูดอะไรของเธอ ปริมเขาเป็นคนจัดการเอง ฉันไม่ได้สั่ง She's going to do it in front of the press. แอลลี่ มีอะไรอีกอะพี่เคลียร์จบแล้วไม่ใช่เหรอ She's going to do it in front of the เรื่อง press. จบแล้วค่ะ แต่เรื่องแฟนเก่า Oh no หนูยังไม่จบ Security ให้แม่เป็นแบ็คช่วยปิดบังความชั่ว Oh no And how did you find แฟนเก่า out? ตายไปอีกคนแล้วล่ะ More than one? Is there more than one? Hold on. What was that? ฆาตกร Well she's definitely fired now Well, what? But what a cute outfit to get fired in. What does this have to do with Sasha? Oh she leaked it to the press okay I knew it. She was not going down without a fight. Did she just send a mass text to Thailand? ถ่ายนะคะ พอดีเกิดเรื่องเข้าใจผิดกันนะคะ To all the press that are here ขอไม่ถ่ายนะคะทุกคนที่ไม่ถ่ายนะคะขอไม่ถ่ายนะคะไม่ถ่ายนะคะไม่ได้ถ่ายรูปไว้รบกวนลบนะคะ ถือว่าชาขอ อันนี้เพื่อนชาเองค่ะ
ไม่มีอะไรค่ะ เป็นเรื่องเข้าใจผิดกัน แบมบี้แกโอเคไหมโอเคไหม ฉันโอเค อุ้ย ฉันไม่เป็นไรบิมฉันไม่ออกไปข้างนอก ไม่เป็นไรไม่ต้องออกไปแล้ว Did we get new ไม่ต้องออกไปแล้ว meds แบ or มบี้เดี๋ยวฉันพาแกไปโรงพยาบาลโอเคไหมอันนี้แบมบี้มันไม่เป็นไรนะ ไม่เป็นไรเลย ทุกอย่างจะโอเค ไม่เป็นไรนะใจเย็นมาแบมบี้นี่เราจีบเธอชัดเจนขนาดเนี้ยเธอไม่คิดจะหวั่นไหวบ้างเหรอ ก็หวั่นไหว แต่ว่าไม่อยากเคลิ้มไปกับพวกตัวท็อปเลือกได้อะ เราเลือกได้แล้วเราก็เลือกเธอไง หรือว่า เธอมีใครในใจอยู่แล้ว แต่ถ้าไม่มีเนี่ยเราลองเป็นแฟนกันดูปะ The series is the gift that keeps on giving. I mean, that was enough, I guess. โทษนะ แต่เราก็เลิกได้เหมือนกัน Yes. I like the attention. But you know what? I appreciate this series because they did that after the kiss. They let the like ships be shaken up. But I think she also like was she testing her? Just to kill Shasha. He's like, Ari, let's team up. Damn. เอาไหม ไม่เป็นไรดีกว่าค่ะ พอดีปริมขับรถมา If you're gonna drink in the house, if you're gonna drink, just do it in the house. I'm a cool mom. แล้วแบมบี้อะเป็นยังไงบ้าง ก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ค่ะ That too. พี่นินรู้เรื่องคนที่ปล่อยข่าวแบมบี้แล้วใช่ไหมคะ รู้แล้ว แต่มันเป็นความจริงแค่ครึ่งเดียว Oh, yeah, that's right. But she covered it หมายความ up. ว่ายังไงคะ ทำไมต้องไปอ่ะ เลิกกันแล้วก็ไม่ต้องยุ่งกันแล้วปะ ก็ไปในฐานะเพื่อนไง ไม่เห็นจะเป็นปัญหาตรงไหนเลย เพื่อนเชี่ยแหละเธอยังรักมันอยู่ก็ยอมรับมาดิ เจียหยาบคายได้ไหม เดี๋ยวเราไปส่งที่คอนโด เราไม่กลับแน่จริงก็ยอมรับมาดิว่ายังรักมันอยู่อ่ะ แล้วที่แบมบี้ไม่ยอมเปิดตัวกับเราอ่ะเพราะเรากลับไปคืนดีกับมันใช่ปะ ไม่เกี่ยวปริมเขาก็มีชีวิตของเขาไปแล้ว ก็ถ้าเขามีชีวิตของเขาแล้วแบมบี้ก็ควรมีชีวิตของตัวเองปะชีวิตกับเราไง กลับรถเดี๋ยวนี้ กลับไปคุยที่คอนโดไม่ต้องไปแล้ว จีอย่างงี้เง่า ก็เราบอกแล้วไง ว่าเราสัญญากับเขาไว้แล้ว ว่าเราไปวันเกิดเขาทุกปี รักษาสัญญากับแฟนเก่ามันจะมีแบบ Okay, so now it all makes sense. กลับรถเดี๋ยวนี้เลยโอ๊ยอย่าอย่าทำแบบนี้บอกให้กลับนะอย่าสิอย่าทำดิสิอย่าสิสิจะทำอะไรอย่าอย่าทำมันสิอย่าสิสิ ฉันจะส่งแกไปนิวยอร์กแล้วแถลงข่าวเปิดกล้องหน้ารถเขาจะได้รู้ว่ามันไม่ใช่ความผิดของแก แม่ทำแบบนั้นไม่ได้นะ อย่าทำแบบนั้นนะแม่ ยังไงมันก็เป็นความผิดหนูอะถ้าวันนั้นหนูไม่ดื้อไปหาปริมเนี่ยมันก็ไม่เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นนะ อย่าทำแบบนั้นเลยนะ แล้วแกจะรับผิดแทนเขาเหรอ ยังไงเขาก็ตายไปแล้วอะครอบครัวเขาก็ตายแล้วอะแม่ แล้วถ้าปริมรู้เรื่องเนี้ยปริมต้องรู้สึกไม่ดีแน่เลยอะแม่นะหนูไม่อยากยุ่งกับอะไรก็ได้ ฉันไม่ต้องการให้แบมบี้มันอยู่กับการโทษตัวเองอีกต่อไป
like a sinner, looking for someone to blame. I could be happy, I know, if I could play a different game. But I'm holding on to what used to be, the light that goes out for you and me, watching it crumble so helplessly. Don't ask me why, don't ask me why. I guess that all love must die. แพลวพี่มินมาได้ไงอ่ะ I want to break up. พี่ไม่อยากไปเจอคนอื่นแล้ว พี่รู้ว่ามีคนที่เหมาะสมกับพี่ มีคนที่เหมือนพี่มากๆ แต่พี่ชอบที่เราต่างกัน พี่ชอบที่แกทั้งหวาน You were thinking about other women? I didn't know ถึง this. แกจะตัวเท่า Damn. นี้ แต่แกก็ปกป้องพี่ได้ You know, that isแล้วพี่ชอบเหรอ เวลาที่แพลวโกรธพี่อะชอบ เวลาแกโกรธพี่จะได้ง้อไง ไม่มีใครทำใจพี่เต้นแรงได้เท่าแกอีกแล้ว there's no shades there. Nope. And they don't care about shades. That door's not even closed. She does not need heels to walk with. กอย่า คริสตัลมาขอคบอะ And you came แล้วเธอตอบไปว่าอะไร to อะ gloat. Thank you. แล้วถ้าอยากให้เราตอบว่าอะไรอะ ก็เอาตามความรู้สึกจริงๆของเธออะ ก็ยังลังเลอยู่ ลังเลอะไรอะ ก็เราเลือกได้ งั้นเธอก็คงเลือกแล้วสินะ ไม่งั้นเธอก็คงไม่มายืนอยู่ตรงนี้หรอกยิงกันนั่นเองนางรักอะ Yeah, she was just like, I have choices. And I choose you, Pikachu. By the way, I'm staying ขอบ tonight. คุณนะให้มาเป็นเพื่อนพี่อะ สบายมากค่ะ Oh, เรื่องเล่น of เกม course. หนูถนัดอยู่แล้ว เห็นอยู่ว่าพี่กอย่าเขาถึงพี่ นี่ชอบกอย่าจริงๆเหรอ ก็ไม่ได้ชอบขนาดนั้นหรอก Oh, really? แต่เดี๋ยวจะเลิกจีบแล้ว อย่าเพิ่งเลิกจีบสิ ทำไมอ่ะ ช่วยจีบต่ออีกนิดได้ไหมอะมันกำลังได้ผล That's a good friend. เลยแล้วคอยดู เขาจะกลับมาหาเราเอง Can you do me a favor and kiss her? As a good friend will. Yes. You know, I will do you one even better. I will sleep with her as your friend. ก็ Damn, I thought Gloria had agency ยัง this ไม่ whole รู้จัก time. คริสตัลดีขนาดนั้นอะถึงจะตรงสเปคมากก็เหอะ ชอบผู้หญิงผมสั้น
ดี๋ยวเราตัดให้ อยากเป็นสเปคเธอ ไม่ต้อง การจะหา perfect girlfriend ที่ตรงทั้งหน้าตา นิสัย แม่งยากอะ แล้วมีอะไรในตัวเราที่เธอไม่ชอบบ้าง กวนตีนไง กวนตีนยังไง เราแค่อยากเธอเล่นเอง ก็รู้ แต่อยากต่อยอะ อยากต่อยเลยเหรอ อ่ะให้ต่อยอ่ะ That's what you like about her. Interesting. Sometimes it's somebody who just gets you so ก็เป็น frustrated. แบบเนี้ย Right. แล้ว มีอะไรที่เธอไม่ชอบบ้างปะ ไม่เลยอ่ะ บ้า อย่าเวอร์ พูดจริงๆ เราประทับใจตั้งแต่ครั้งแรกที่เจอเธอที่เธอวินพุ่มกับที่ชื่อออฟ พี่ออฟใช่ปะแม่งกวนตีน พูดอะไรก็จำไม่ได้ สั่งอย่างจะเอาอย่างโคตรเกลียดเลยผู้ใหญ่แบบเนี้ย นี่แหละ แล้วพอยิ่งรู้จักนะ แล้วก็ยิ่งชอบเธอ เธอเหมาะที่จะเป็น perfect girlfriend It's lovely. ลองตัดผมสั้นไหม พาไปตัดดิ ตัดเองดิชองดีมีช่างประจำไม่ใช่เหรอ งั้นไปด้วยกันนะ ไม่ว่าง เดี๋ยวทำให้ว่าง I love these two. นี่แกจะไปคุยกับเขาจริงๆเหรอ ให้ฉันจัดการให้ไหม สิ่งที่แอลลี่ทำมันผิดกฎหมายนะ แต่ฉันหาทนายฟ้องให้ ไม่เอาอะปิม ฉันไม่อยากทำลายคนอีกแล้วอะ แต่เขาทำลายชีวิต Better แก woman นะ than I am. แกจะแบกความรู้สึกของทุกคนไม่ได้อะ เขาคงมีเหตุผลที่ทำแบบนั้น Is this the new Bambi? อยากนี่จะไป It must be because old Bambi would have. Much better than the new Dean. Punch her. ฉันขอโทษ I didn't mean her. ทำไมทำแบบนี้อ่ะ Boston? Who got Boston in here? That's the wrong person. ให้เขาตกให้พอใจเถอะ I was like, Bambi to Ari, not. ถ้ามันจะทำให้เขาหายโกรธได้ Does Erin know Z? ฉันไม่รู้เรื่องของเธอกับซีมาก่อน Oh shit. It was personal. ฉันไปหาแกไง Oh. ซีรักแกมาก This is the type of twist I'm talking about. What? ยอมทุกอย่าง ทุ่มเททุกอย่างก็เพราะแก Her target was Bambi the whole time. แต่แกกลับทำให้เขาตายเนี่ยนะ I mean, I แล้วดู didn't. ชีวิตแกดิ ทำไมยังกล้ามีความสุขได้ขนาดนี้อีกวะ ถ้าแกอยากกลับไปคืนดีกับพี่ปริมอะแล้วแกจะมาหลอกคบซีทำไม เดี๋ยวนะนี่แอลลี่รู้ความจริงทั้งหมดเลยเหรอ แล้วยังเอาเสียงไปตัดต่อ AI โยนความผิดให้เป็นความผิดของแบมบี้เนี่ยนะ Oh, she went that ไม่ใช่ความ far. ผิดเขาแต่มันเป็นความผิดของแฟนเก่าเธอเองอะเธอมีสิทธิ์จะโกรธจะเกลียดฉันนะแอลลี่ ถ้าวันนั้นฉันฟังซีและฉันไม่ดื้อไปหาปิมวันนี้ซีคงอยู่กับเธอ ฉันขอโทษนะแอลลี่ เธอให้อภัยฉันได้ไหม I don't know about that. คิดว่ามันง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ ฉันรู้ว่ามันยาก ฉันก็อยู่กับความรู้สึกผิดแบบนั้นมาตลอดเหมือนกัน แต่ฉันลงโทษตัวเองไปมากกว่านี้ไม่ได้แล้วอะแอลลี่ ชีวิตเรามันก็ต้องไปต่อใช่ไหม Not after you smack me.
ไม่ขอโทษขอโทษจริงๆไม่เอาไปฉันได้ไหมฉันขอโทษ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 อีปริมชาโทรมาหากูบอกว่าอยากมาหามึงด้วยเขาเป็นห่วงมึงกันทั้งนั้นแหละโทรหาแบนบี้แล้วไม่รับสายอ่ะเป็นห่วงทั้งคู่เลย คงต้องปล่อยให้เขาได้อยู่กับตัวเองพักหนึ่งอะ แล้วมึงอะมีอะไรให้กูช่วยบ้างไหม มึงช่วยกูไม่ได้หรอกกูสงสารเขาอะกูยังรู้สึกผิดอยู่เลยอะเพราะกูก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำให้เขาเป็นแบบนั้นอะ มึงอย่าโทษตัวเองแบมบี้เขาเลือกทิ้งมึงไปเองอะไรที่เกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ใช่ความผิดของมึงแล้วเดี๋ยวแบมบี้เขาก็โอเคมึงเลิกคิดมากแล้ว กูว่าปอบกันไปกันมาแบบนี้กูไม่ไหวแล้วเนี่ยกูจะร้องอีกรอบนึงละ โอ้ปิม มึงจำงานที่ภูเก็ตได้ปะลูกค้าเขาขอเลื่อนมาถ่ายไวขึ้น กูรับงานนี้ไม่ได้จริงๆมึงก็เห็นเนี่ยว่าเกิดอะไรขึ้นกับแบมบี้อะ แกจะไม่ทะเลาะกับมิ้นใช่ไหม ไอ้มีมันจัดการได้ไม่ต้องเป็นห่วง เซอร์ไพรส์เฮ้ยเป็นการโรแมนติกขั้นพื้นฐาน101ไงดูดาวจิบไวน์ริมทะเล ขอบคุณนะ แกเป็นเรื่องเดียวที่ทำให้พี่ยิ้มได้ พี่อยากอยู่แกจริง อย่าดีกับฉันมากนักสิแล้วถ้าฉันไม่มีแกฉันจะอยู่ยังไง ชีวิตแกไม่มีทางไม่มีฉันหรอกจำไว้ คุณแบมบี้ต้องการบอกว่าไม่อยากเป็นภาระของใครค่ะ Is our therapist evil? What was that? Your hypnotist? Oh, yeah, hypnosis. Okay. That's a therapy as well. That was episode 9 of Grove Rules, and I think that was a very eventful episode. I guess I'll just go through each of the couples. Firstly, what I really liked with Sasha and Gloria. I'm gonna start with Prim and Bambi. Actually, no, let me start with Sasha and Gloria. Let me go from the top to bottom. Sasha and Gloria. Gloria was playing hard to get. And she was just like saying, okay, you know what? I really don't want to do this. But she was kind of, she was playing, but she liked the attention. But Shaw was like, you know what? That's okay. And then it was very funny that it was this whole plan out and all that kind of stuff to get
Gloria back to her, but also it was kind of like Gloria was just like, oh no, okay, I want to do this. They don't have, all right, so this is I know about this stuff. They don't have like many of those dark rooms in the US or in Australia, but you go over to like Europe and stuff like that, like in Rome and especially Berlin, they do have like the little dark room or back room, the other part of the club for, doing that other kind of stuff. And this is why I say this, especially this series is so grounded, and certain elements are really, really grounded that if you don't know, you know. But yeah, no, I appreciated like just the way that Gloria, and also I appreciated that Gloria decided that after she kissed, was it her name? Aunt? Oh no, Chris. After she kissed Chris, and then she was like, it almost felt like Gloria was like, you know what? I got lost in this. This would be very interesting. Oh yeah, I'm playing hard to get. I'm playing hard to get for a reason. I'm gonna go back to Shaw and stuff like that. So I appreciate that. It was like cute. Then you had Min and Prowl, which I realized after hearing Min say Prowl's name, it's not Prial, it's Prowl. This R is silent. I was like, oh yes. But one thing I did notice with this whole thing is that Oil was the only person who gave her that compassion but also she gave her that compassion because she had that experience of like, okay, I was dating guys, but then I was really into girls and stuff like that. And her experience was kind of parallel to that. And so she kind of was like the only woman loving woman in the series to be like, hey, I know where you're going through, I know where you came from. It seems that the other women loving women were just like, have been like long-term lesbians, and so they're just like, but then also I wanted to make a point of also that everybody else was speaking probably from their experience, and they're probably speaking from their experience. Like Prim was probably speaking for her experience of dealing with somebody who probably wasn't in the closet or who was in the closet and stuff like that. And sometimes when we talk from our experience, it's always always from a compassionate place, it's from a hurt place and things like that. So so I just want to bring that up. I think that one of the standout storylines this time was the Prim and Bambi. Especially with, and this is great storytelling, the way the storytelling is supposed to be done, and that, okay, especially at the beginning, we're introduced to this idea that, Prim was waiting around for Bambi on his birthday, and then we never got that like timeline, and as we moved through it, she was with an ex, and then these are the way that you do storytelling and stuff like that, in which I know a lot of people want to know everything at once and stuff like that, and that's not the way good storytelling goes. Instead of like treating your audience with, if they have like some type of like intelligence and ability to wait and things like that. I know that a lot of storytelling right now doesn't treat that their audience is actually smart or have any ability to discern anything or have patience. So at this, the timeline was revealed. It was finally put out in this episode about, hey, you know what? Bambi had to move on. Bambi had a girlfriend, was not even a girlfriend, but seeing somebody else. But she was still going back to see Prim on her birthday. It was a promise that she made, and she's always doing that. And that's where all of that came out. And so, okay, all of this timeline now makes sense.
your patience is rewarded. But the thing about it was that Ari, she found out about it. I don't know how she found out about it, or maybe they'll tell us about it later, but she found out about it and she started picking at Bambi. And I do want to give props to the actress who is playing Bambi, because that is the way that, like, especially like, oh my God, panic attacks happen, and then also it's like, it's a small thing, and then it's a feeling of a snowball, and then you're consumed by the feelings, and then you're consumed, and then you're afraid, and you have fear, and then you have the fear, and then it's just all overwhelming. And it just got to that point where it was just overwhelming. And actually, the both times that she did it in this series, I was just like, yes, that is exactly what it is. And you can't do anything till it passes. I think also one of the standout things is that at the start of the episode, they were in bed. It's like, okay, what do you want? You know, what is your goals in life? And Prim said this, that, and the other, and she wanted to do that. And Bambi was like, there's nothing. I mean, I have the money and I have you and stuff like that. But then we see during the panic attack, it really actually comes out what she wants. She just wants to be loved by her. She just wants to be loved by her. She doesn't want her sympathy. I think that is a telling. I think in that bout of fear, when you're fear and then you have no defenses or even little defenses, it's like, I just want to be loved by you. That's what I want. And I think that was a tie back to what she ultimately wants on the list. Bambi still blamed herself and through all that kind of stuff. Then found out in a later episode, well, Ari showed up with the boots, with the outfit, she was like, you know what, y'all had the heels on, but take it all in and up from the bottom to the top, and like, you know what, I'm here, I'm not here to play that, I'm here to slay, and it's this, that, and the other, and it's really your fault, and got AI generated. That's why it was so bad. And so I'm out of here. Bam. Bambi went through it again. And one of the things that I really liked, two things that was good. One thing that I really liked that I really want to point out is that once again, Men and Shah came together around Prim for that care. And them showing that, honestly, that is care that I've only seen from women loving women supporting women. And it's not even a women loving women. Like when women get together, they have this, they lead with emotion, lead with love. And I have been surrounded by that before. I've seen that before. And it's just a caring. It's just like, how are you? And it's not even like, okay, what can we do to fix it? It's like, how are you? What are you doing right now? What can we do for you? And it's not centered about like, I can fix it. It's not a problem solving. It's about like being with someone in their time. And this is where you learn how to be with someone, and you're with them and allowing them to feel whatever they feel. And I enjoyed that. Mama coming out and saying, you know, hey, I wasn't supposed to tell you because you're going to blame yourself. And I'm like, you telling her right now about all that kind of stuff. So, I mean, and she's sending, we also learn about why Bambi disappeared all of a sudden. Like all of that came out in this was like a keystone episode. It's like, okay, now we get to find out why Bambi all of a sudden upped and bounced and stuff like that, didn't show up to her birthday. Because if she would have told her why he didn't come up, then Prim would have started blaming herself.
But then the big gag of the century was Z is, I'm sorry, not Z. Ari is Z's ex. And she came back for revenge. So yeah, but then I think also at one point that wasn't, I don't know if they're going to go into this a little bit more and be impatient or anything like that, but I don't know. I think still Ari blamed Bambi for taking Z away, but if they were already broken up, I think like Ari made for, well, she would have been with me if she wasn't with you. If y'all had broken up and y'all weren't together and y'all were exes and they hadn't moved on, I think that's something different. But still, that I'm not saying that little thing, but also I think like Z meant still a lot to Ari, just the way that Prim means a lot to Bambi and the way Pow means a lot to men and stuff like that. Can't knock all that kind of stuff. But she was out for blood, and that's why she was going so hard. She ain't come for Prim. She don't want Prim. She don't want Prim at all. Just like Prim. I don't care about her. It's you. I when I said slap her, I didn't mean for Ari to slap Bambi. That was, but in all this, we see that Bambi, well, I was just thinking Saint Bambi at that point, because you slapped me. All right, I gotta get my lick back. Then we can restart this conversation again. I think also in this episode, we really did see it. I don't know if it's a changing of Bambi, but also we see more of Bambi. We see a softer side of Bambi. We see a very new Bambi. New Bambi. But then also there was just all of this pain that she's been holding on and all bringing with her all the time. And I'm not going to say that, the reason that she was such like old Bambi is because of the pain or something. No, that's not it at all. But two things can be true at the same time. You can be a really boss, all this other kind of stuff, and be mean and snarky and stuff like that, but then also be not because of all this, but also that did affect her. I think it was, for me, it was a really good episode, and for me, it really put everything in perspective. I don't know where we're going to. I don't know where we're going to go from here. Like it was like, this is great. This is because with a lot of GMMT, I'm like, okay, this is the mountaintop. Okay, this is great. Now we're just gonna fall up. And for me, the series has been like getting good. And I have a fear of this being like the high point, and then we're going to drop off. But the preview was giving us some stuff, and so but it was giving us a little bit more. But we're about to get into that third act. Yeah, I agree. I think this episode was so compelling and so well written, and I just was in awe about the whole way, just through everything, and I felt so much in it, and it just kind of shows you like the potential GMMTV has, and it renews your hope in them to bring you good stories. Min and Prow, I really liked that Prow was like, I understand what you're going through and I'll be a bit more patient now, and I think that was just the validation or vindication that I wanted from her, and that they ended up really well. And you know, even with the idea of Min being open to other people and then committing to Prow, I think that's a realistic take on perhaps someone who's new to their sexuality, and even in relationships, like having that doubt is normal. Then with Goria and Sasha, for a while I really liked that I really liked that Goria seemed to have agency and choice, because sometimes the
quote unquote bottoms in a relationship are the ones being pursued and being won over. And so, you know, when Goya chose, because I feel like she has a bit of a self-defense mechanism about getting into something where she might be, I'm putting a lot of myself into things, but I assume she's worried that she is, if she's up with like a top lesbian or someone with so much power, they could easily switch her with somebody else because they have that capacity to choose. So that's how I see her playing hard to get strategy. And then being able to pick Sasha, I think, was really great until they did the reveal that Sasha had orchestrated it. And then that's when I was like, oh, okay, I probably misinterpreted what we were doing here, because it wasn't as much as Gloria's agency as much as Sasha's capacity to win her over. But obviously the main part was Prim and Bambi. I just really related to Bambi. We're both quite self-centered people, but then when we hurt somebody, the guilt of it crushes us. And it's like, I saw it earlier in the series, but Bambi is just trying to help other people be herself. And then when it goes wrong, it really weighs on her. And so like, I could never imagine anything dealing with me that would end somebody's life. Like that would be really terrifying. And so kind of watching her go through that, like people say don't blame yourself, but I don't think I could ever not, like if I was her. And I understand like it's part of the healing process, and to get to a stage where you can move on and live your life, you need to find a semblance of forgiveness for yourself. But I can't see the emotional step into not blaming you. Like I just can't see how that happens from blaming yourself to not blaming yourself. And I'm sure we might go through that later. But when she was talking about, I don't want sympathy, I want to be loved, I think that's to me what it was referring to. Like she didn't want the weight of her actions to be diminished through sympathy. I think she wanted to own them for her own sake, and to be loved meant to accept that she had done this. So I think there's so much nuance there that I appreciate for Bambi. And then, you know, with her scene with Eri, that was so compelling to see Bambi just want to right what was wrong and to able to live her life and move on. And then obviously when they all came together with Prim, it's all very moving to hit such depths of these characters, and to really feel like you can get to know them. I think the other thing that really hit a switch in me was when they were talking about their dreams and, you know, their aspirations, and Prim was going through all of that. And I think there was a cynical side to me throughout this whole show about, you know, why is everyone so upper class, so rich, so narrow in that sort of representation of, I suppose, power. And I was kind of worried for a bit when Bambi was using some of that power to like diminish the intern or other people, but then I understood, oh, okay, it's just a fantasy of emancipation from oppressive structures. And so I was like, oh, okay, I kind of get everything a bit better now. So I don't know, this episode was just really some of the best GMMTV stuff that I've seen for a long, long time. Like the way it was able to touch into something real. Yes, I appreciated how Bambi handled Eri. I'm really looking forward to, now that everything is out in the open between them two, what type of relationship that they'll have. And if there's 3 episodes left, I don't want more drama. I think that was enough drama. So we'll see. Also, I forgot to say, it was such a romantic movie. There were so romantic movies, especially with like men coming to power and saying, I don't like you, and just like right, it's like I don't, and the whole thing about like being able to view a whole bunch of media and just pulling and saying, oh, this reminds me of this, doesn't mean that I'm saying that it's something bad about it.
but it reminds me of that good part in those romantic movies where you have that grand gesture or saying, you're not the best one for me, but the 10 things I hate about you is, and or all that kind of stuff. And it shows that love in spite of, like, but it doesn't have to be a perfect love. And it was also a moment like that with Shah and Gloria too. In which, especially at the end there, where they were just sitting there eating ice cream, and that was just such a romantic movie. Like, it's just so cute. I forgot about that. But Topher, I know that maybe your hero report is doing work and stuff like that. It's your reports are back. Your reports are back. You unfortunately we're making you do double duty with reporting and reacting. It's okay. It's a good week. It's been a good week. It's been a good week. It's So what did you think about this episode, and then also the heel report? I thought it was another really good episode. I am a wee bit concerned about the potential trajectory for the final 3 episodes, because in my head, and I'm fine with being wrong, but in my head, I said at the top of this, I felt like Aries' storyline could have taken us a few more episodes, probably what it's going to take us. So now that is resolved, I'm like, we still got 3 episodes. Time skip. 5 years. We still got 3 episodes. What are we going to do for 3 episodes? Everybody's happy right now. Aries was our big villain right now. So I'm like, what are we going to do for 3 more episodes? So the preview kind of introduced this hypnotist, I think, maybe therapist. It's just hypnotherapy. There's nothing sinister about it. Yeah, I'm not entirely certain how I feel about it. I have to wait till the episode happens. I don't know. I have mixed first impressions at seeing that, where I'm like, I was fine where we were. I was fine. I feel like if we do end up going into that territory, I'm like, maybe we might be doing too much now. we might potentially be pushing into too much territory, because this episode had a lot. There was a lot, and I loved every minute of it. But I feel like there was a lot of, like DC said, there's a lot of things that have kind of been sprinkled throughout the series that, signs of quality writing. When it came to, like you said, first episode, Bambi and Prim, they made this promise, I'll be with you every year on your birthday. And then we have this 1 year where Bambi was not there. And me as an audience member, I'm like, okay, yeah, they broke up. I'm not keeping promises to my ex that I broke up with. Sure, maybe I meant it at the time, but we're broken up. So I didn't think anything of it. And then, a few more episodes go by, and then we find out about Bambi and Z, and, Bambi was seeing someone else at that time. It's like, okay, she didn't go see her because she was dating someone. I'm like, okay, sure, fine, whatever. It all makes sense to me. Every little, detail that I'm getting, I'm like, yeah, okay, fine, it makes sense. It wasn't something I was thinking about, but sure, but fine, it makes sense. And then now we've kind of come to this full reveal where it's like, yeah, no, she was on her way. She was on her way. She got in that car and she said, Siri, play Already There by Lone Star. I am on my way. Don't you? I'm the wind in your hair. I'm like, she was ready. And it was Z who was like, understandably, why are you going to go see your ex-girlfriend on her birthday? Friend, we're in the middle of a party. Why are you leaving the good stuff to go see your ex-girlfriend? Do I think that Z was stupid for grabbing the wheel while someone else was driving? Yes, I do. Am I going to blame Bambi for losing control of the car because somebody grabbed the wheel from her and it was aggressively while we're driving at high speeds? No, because someone else grabbed the wheel and was doing stupid shit. So do I blame Bambi for the fact that Z is dead? No, but I can see why Bambi blames herself. I can see how we arrived at that. But yeah, so there are all these little nuggets that along the way, it's always been there, but it just makes more sense now that we're seeing it. I
absolutely loved the reveal that Ari was Z's ex, because like I was already just on board for just the drama and all of it. I was here for all of it because I'm like, oh, that's what I'm here for. Just give me some messiness. Everything's too happy and clean, right? Give me some messy. So Ari was giving me all of the drama. I'm like, yes. And then the gag that she's like, actually, Prim, you're not that cute. I got no interest in you. And I'm just over here like, well, fuck my drag. Right. Like, two days ago, I was out here thinking I was beating everyone away. Like I had all the people, all the flies coming to my honeypot. Now all of a sudden I'm okay. Nobody wants. Okay, fine, whatever. Fuck my drag. My sole purpose in this was to get revenge on you, to out you, and then that made me think back to when we first met Ari at the badminton court or whatever, very briefly. And she was kikiing with her friend. She's like, and like, we could tell from that moment, we didn't know how, we didn't know what, but we knew that she was going to be trouble. Like she saw them and she's like, you could tell that she was scheming. She was planning something. It's like, okay. And so I'm thinking back to them like, okay, she saw Bambi and like, okay, this is when the plan started this is when she saw, this is my in. This is how I can get in to get this revenge and blah, blah, blah. I'm like, okay, she's been calculating. She's been plotting. She's been planning for a very long time. Here as the audience, we thought she was calculating, plotting, planning because she wanted Prim. It's like, no. Prim was just her gateway in to get to Bambi. And it's like, okay, work. Did I feel like the resolution, breakdown, hug, please forgive me thing happened a little fast? Yeah. Again, just because like pacing of the series, like I feel like we could have pushed that off into next episode or something, just to stretch this out just a little. Not that I'm trying to like stretch storylines, but I'm like, I also don't want us to like just cram 7,000 storylines in just because we have 3 episodes left. So like the fact that we just found out we had this big outing and she embarrassed us and she threw wine in our face and she called my mother a dirty name and she kicked my cat and she, all this other stuff. Now we just suddenly, very rapidly turn around like, hey, no, I'm choosing forgiveness. I'm the new Bambi. I'm like, it's lovely. I love that we're leading with love. I love that we're matured to a place where it's like, okay, me going to the police, me suing her, this, that, and the other, that's not going to fix the root of the problem. That's not going to fix the heart of the problem. There is something else. There's a reason why she did this, and the only reason it's going to end is if we address the root of this problem. I love that. But there was a lot of stuff that happened in the span of like 7 hours. Like, I feel like it all was just like bam, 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 bam. I'm like, maybe we just let some things breathe just a little bit. Just let them breathe just a little bit. Gloria and Shasha. MilkLove. I live for them. I love them. They are my life. They're everything that I want to be when I grow up. I did like, I guess both in Gloria and Min this episode, there was this sense of exploration, testing the waters. Like, yeah, I know I've got this guaranteed person over here. I've got this person over here who wants me, but I'm just gonna test these waters, play this field a little bit, just to make sure before I 100% commit to this. I'm a test this over here. I liked it more on Gloria than I did on Min. But I understand why Min needed to do it, just because she's new to all this and she's needing to confirm her feelings. I get it. But like with Gloria, at least like she and Shasha, they're not in a committed relationship, so like they're no harm, no foul. She's a single woman, so she's living her single woman life, and she can talk to whoever. Where it's like Min and Prowl, they're kind of in a sort of
exclusive-ish relationship. So even though she didn't do anything with Oil, still the fact that she was letting Oil flirt with her, and it's like, yes, I will go to this spa with you, and yes, let's and looking over the shoulder while taking the picture. I'm like, I get that you need to verify things, but I don't know. I didn't love it, but I understand it. But like DC said, both Goria and Min had that movie theater moment where it's like you got your boombox in the rain. Milk and Love, Goria and Shasha, love them. Just eating ice cream, just. Like it's the whole ice cream moment. It's so simple. It's so nothing of importance in the series, but it's just one of those things that I really vibe with. Like I'm watching, what's it called right now? Life in Smoky Blue, and like that entire series is just. Every episode, I'm like, this just feels like a slice of life. Like it just feels like moments, and it's nothing that's overproduced. It's nothing that's like theatrical and like big swells. Again, nothing that's wrong. There's nothing wrong with that. I love those, but like it's just everything just feels so easy and natural, and we just kind of exist with these people, and like that's what that ice cream moment was for me. It's like, yes, they're having this conversation, but they're just here in the road, and they're just like and I'm just like, oh, this could be the whole hour. This could be the entire hour, and I would just nom, give me more, please. Like I eat that shit up. See you next. Now they're all happy and they're doing the romantic thing, and I'm happy for them. I don't foresee, or at least I don't need anything to come into the picture now and break people up. I feel like right now we're in a place with these ships where they've got enough things that they're working through, and they seem happy. I feel like whatever drama, I would prefer to just be outside of the relationship and not something that comes in to break them up. We still have Min and her family that we can dabble and deal with. Bambi obviously has a lot of unresolved issues, and again, like DC said, the actress did incredibly throughout the episode, with just this very complex series of emotions of dealing with the trauma of this guilt that she's been racked up with all these years, the PTSD of the car accident, and you've got Ari out here just picking at this scab, and how it can spiral out of control within an instant. And you saw how, like, this is nothing new to Bambi, and she was, when we were at the Aries car accident, the second she started getting triggered, she's like running to her purse. She's like, where's my medicine? Like, this is something she has dealt with, and her medicine is her go-to, just like, medicine to help soothe that. So without her medicine, it's like, okay, I don't know how to deal with this. I don't know how to deal with this. So like, actress did fantastic. What else? Chris, love Chris, live for Chris. Chris is everything. Emmy is everything. She is I love her. I do kind of agree with Edison, where it's like, I did enjoy how Goria was just like playing the field, and it felt like she was making these choices herself, and then it kind of turned around like, actually, we orchestrated it all along. It was Agatha all along. Surprise, surprise. You thought the illusion of choice. You thought you made this decision, but actually we tricked you into being jealous and coming over here. Granted, were they Goria's feelings? Was it what she was feeling? Yes. Like we already know, but still, it's like, I was more happy when I thought it was just Goria coming to choose Shasha, not Shasha already knew, because it's been her orchestrated plan the whole time. I'm like, nah. But I'm still here for it. I'm still like, no.
we had lots of good heels, lots of shoes. I think this is the most of the series as far that I was able to clock. There might have been a couple others in the background that I did not get a chance to like fully analyze, but we had some good, you know. If I had to give like my top 2 to the week, I would just, you know, give it to Aerie and her entrance, because Aerie was the one who really had that Bambi-esque entrance that we had in the earlier episodes, where it was like slow motion, start at the feet, pan your way up fully to the hair, and just like, yes, everything was just on point. But there were a lot of great heels, and we had one additional ship shakeup, which I am so happy to be seeing at this point of the series, because I thought we were done with that. I thought the ships were established, they're sailed, and they're going to be just locked in for the rest of the series. So the fact that we are here 3 episodes from the finale and we're still allowing the ships to have the potential, even though we know that she wasn't going to end up with Chris, with the fact that we're letting these characters still explore this, I'm like, thank you. Appreciate you. May both sides of your pillow be the cool side. You. That is a wonderful lesson. Yes. But it's a really good episode. And this is one thing I was thinking about when you said you were thinking about going back and stuff like that. I always, this is not discalculized, nothing operates within a vacuum of larger media and stuff like that. But I was thinking about if right now, it's similar to like The Village, Memento, or The Sixth Sense. If you then like what you know now and then go back, like when, especially in this episode, and I remember when she was like, when Prim said to Aerie, do you even have a girlfriend? and then I'm like, ooh. And then when she was going back into the bathroom, she's like, oh, my girlfriend. And I was like, you ain't got no other girlfriend. Yeah, she was using her girlfriend. She was dropping the hints about her girlfriend, about why she was doing this. And if you kind of look at it that way, and it'd be very interesting, because sometimes when you have that big reveal, and then you go back and look at it after the big reveal and seeing that, how everything goes and stuff like that. So yes, I mean, it's not on the whole Memento and The Village and Sixth Sense and stuff like that, but it's kind of like that. And it's always good to contextualize media. Anyway, I think that's about it for episode 9. And also, that's the other thing. I'm having hope, because I remember a couple of episodes ago, I was like, what are they going to come up with? All of this kind of stuff. Then Aerie showed up, and stuff like that. So I'm having faith in these women writers to write their story and do it to be interesting. And so, and also piggybacking on what Topher said, the ship shape up felt natural. It didn't feel forced. It didn't feel forced. Anyway, that's enough out of me. But that brings our episode 9 of Girls Rules Watch to an end. Then we'll come back next week for episode 10, and then 2 more to the end, Act 3. Also, if you enjoyed this, go ahead and leave a comment, like, subscribe. Topher and everybody's social media is down with links and all this other kind of stuff. Go subscribe to Topher at the highest level of his Patreon. Because you know, he's amazing. He's doing this. So until next week, bye friends. Bye.